Novembrikuu on pühendatud Tallinna botaanikaaias Marokole. Korraldatakse temaatilisi ekskursioone, näituseid ja töötube. Põhjamaa, Tallinn, Eesti, Marokko. Kuidas nad kokku sobivad? Väga hästi sobivad, sellepärast et Marokko on Aafrika külmapoolus. Kuna sealt jooksevad läbi Atlase mäed ja absoluutne Aafrika külmarekord on pärit Marokost, mis on -27 kraadi. Isadepäeval, 13. novembril, toimub botaanikaaias ka Maroko toidukoolitus. On ju Maroko köök üks maailma parimaid. Näiteks klassikaline Maroko roog, magusad kuivatatud ploomid, liha ja vürtsid. Maroko päevi juhib Eestis elav eestlannaga abielus, kahe lapse isa Badra Louis, kes on ka tunnustatud taekwondo treener. I'm so happy that I know a lot about Estonian culture. I know also my kids, they are Estonian. I have 2 kids, so they are Estonian. They are also having like a part for them that they are born in Estonia, they are Estonian. They know also about like folk dance, they know about the traditional food, they know, which is for me, it's a big plus because they grow between 2 cultures and this makes their personality really like stronger and more open to other cultures. Homme laupäeval aga saabub botaanikaaeda Maroko kuningriigi suursaadik Soomes ja Eestis Mohamed Aklo. Toimub ka araabia kalligraafia töötuba, kõhutantsu õpituba ja õhtupoolega Maroko tantsushow. Täpsemalt vaata botaanikaaed.ee.